ঠিকই আছে, কিন্তু ফিনিশিং করতে লাগবে এগুলো, হ্যাঁ। ঠিক আছে। Amtwi ya, aphuru chwng tei khiklai ni se chwng nukgo je appointment kwrwi kha. A dino horo sai kala mo ya, kintu mana. Kintu horo chwng khel se kemna kintu horo nang wati ro khaya engo. Ya mo to wati khaya. Omo finishing khe omo thang painai. Bo omo thang painai. A dino no already bitumen kom phaikha. Chwng a dino no bongno sarigo sai rikha. Omo lamani second class gari. Omo pura teksa gari tongmani to. Mo gari jokhon phaiphuru hwnkhe chwng nukha je pura bitumen no kwrwi thok, pura kwrwi. Aboni pore chwng bongno saka je mo kintu tesa tisawi khaina nangnai, borok bo gosi langkha. Kintu next day o chwng khainani kunu scope maliya, tang hinkhe watwi phai rikha. Bongni plant rogo watwi phaikha, stone rok jotono sok thamaikha, si thamaikha. Aboni bagwi chwng tabuk watwi phaikha hwnkhe, wngkha watwi thaka hwnkhe, mo lama mono tesa tisawi, tisama to tini tisanai borok mono poriskar tini khaisinai. Khaimani pore hwnkhe borok tesa aro kwtal khe babe ma khainai borok. Karon mo jate sudu mo simi ya, jaga jaga o teibo koyekta jaga rogo stage rok kisa nosto wng thangkha, aborogo bo tei kwtal khe ma khainai. Abo borok already assurance rikha, bong manager rok phaikha, agency to phai tongo. Hwnkhe emne bo mo 3 bosor borok je dini simi kam complete wngnai, aboni phoite te 3 years borok kintu maintenance period tongo as per agreement o rijak tongo do. Jodi no jaga jaga kono repair, potholes wng thangkha, borok maintenance khairini abo. Tamni bagwi omo khe kuk saka? Bitumen, bitumen kom. Bitumen busuk rok rijak. Bitumen emne 4.25% tongo do as per analysis of the, as per specification. But chwng jate kaham wng tong hwnwi 5% porjonto rijak, chini thani copy topi jon tongo, jeta plan hoite print wngwi nokhor phaio ta. Busuk percent ni kha, bobo busuk percent ni kha, chini thani copy jon tongo. Media rokno. Tamni bagwi himale miya ang bo social media o nugwi no sok paimani. Hwnkhe department no phone khaikha miya no. Chwng mo wngkha Takarjala to Jogendra Nagar jora. Omo National Highway ni je route. Hwnkhe lama to belai dorkar chwng jotono. Lama wngkha chini langma. Hwnkhe oro chwng kwbangma sal romwi lama rok kotor kwrwi kaham kwrwi hwnkhe tabuk chwng kaham no wngkha, lama to sok paikha kaham no. Very good. Hwnkhe kisu oro chwng nukha miya social media ni through twi oro kaisa je lama rwjak kha, o lama no joto nukna kisa bitumen kom wngwi o jaga ekdom tamo hwnai bono mane damage amhai mankha chwng oro. Hwnkhe obo ang o amchaini borok no belai hambai ma rio, borok jeta alert tongmani bisingtwi borok nukha, borok complain bo khaikha. Hwnkhe amtwino chwngbo saimano, hwnkhe tini naiphaimani yagulo chwng kokbo salaikha, oro department ni borok phaikha, SDO phaikha, JE phaikha, hwnkhe tai chini jotono chwngbo to siya tamo technical tamo tong kwrwi. Aphano chwng omo nukphaikha jeta complain khaimani bisingo borok gosekha, ni obo kisa chaliya, mo bitumen rok kisa kom wngma bagwi swlabliya. Kwbangma problem chwng oro borokni thani khwnakha, ayang o borokni plan kisa hakchal tongo. Kutung gorom mane kutung sok paikha hwnkhe oro miliya rok wngo. Haiphano chwng salaimani bisingo omo borok tabuk gosekha je 80 meter moto. Je omo teisa haini hai dozer bai khaiwi borok omono tisa rwna bagwi gosekha.